Dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 20 tut 27 ciq kèní 40 ciq høq. Sadukerìí zunlung lùng dang Yesu vløtnò we. Wemèpvng shì yv́ng kèní zunlung we màvl warì Saduki mvdò tiqmaq ang yv́ng svng dì ráì nø Yesu svng shvra pèá, Mosheí nøngmaq svng yadø nàruqaq yv̀ngshà. Vsvng tiq gø nø svma vdá we angcè màdá ke laqshìvm nìnø angnv̄m pèí angmvpmè svng rvtø̄ò nø angnv̄m pè dvtut tiq gǿ laq vl dø wá ràe wa yv̀ngì. Tiqkvt nø angnyøngnv̄m shvngit pè vl we vlvp pè nø svma lushì dv́ngí angcè màdáshaq shì yv̀ngì. Wemèpvng vdǿí gø vkwìní gø memàmè svng rvtø̄òe. Vrá shvngøt pè shvngbeí gø rvtø̄ò we wedv́ngí ni cv̄mré màdáshaq shì yv̀ngì. Wemèpvng nø svmaré mè gø shì yv̀ngì. Wedø í nìnø angnyøngnv̄m shvngit pèpèí ang svng gv̀llv́m yv̀ngà we í rvtnø zunlung ni taq wemè nø kapè chø̀mmè í longe ma a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng rvgaq mvbìn yv̀ngbv̀n cèrì nø zvmì gø lev̄me, shvrúng gø shvrúngv̄me. Iwe dvgáni tuq ra bvt taq gø shì yv́ng kèní zunlv́m lùng lún vpǿrì angmaq nø zvmì lushì we gø shvrúngv̄m we gø màvl lúng. Kadø íe wani angmaq nø gvray angcèrì íá mì nø zunlùng mvngú lúnò rì í rvtnø muqlàng dvzv́rrì dø íá mì yv́ng kèní shìlv́m màvlá mì. Svmi vkuk we shǿngpung dang vrūshaq zv̀ng taq Mosheí gø Abraham, Isak nvng Yaku nø shì yv̀ngì mèpvng gø vkàngpè svng nø Abraham ang gvray, Isak ang gvray nvng Yaku ang gvray wa goò lúngì. Shì vsvng rì nø wedøni zunlunge wa kà dang dvtv́n yv̀ngà. Wervtnø gvray nø shìrìò gvray mø̀í, cúnshìrìò gvray mv̀ng íe. Pàwálv́m wani gvray mv́ldv̀m gø vsvng shvngbe nø cúnshìe a lòe. Wekvt dvrá shvra mvdò kèní tiqmaqí shvra pèá, nàí nø vdu døni èshø̀n bǿà wa vtv̀ngòe. Wemèpvng nø werìí ang svng tiqkà gø vrá røt mvkv́m bǿà. Dvni gvray mòngkà tá èlúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.